Nii, tervist kõikidele vaatajatele. Olen eetris minu toas, minu nimi on Jossu. Ja täna hakkame laskma sellised rakette nagu märgunooled. Usun, et olete näinud kindlasti. Siuksed 9-eurone pakk, rohvilutulestikud. Siis siuksed 12 tükki pakki. 12, igas pakkis on 12 raketti. Kokku on siis 47. Täna laseme siis ühe raketi paki checks. Ja võtame selle raketi siis nii. Nii, nüüd lähme siis jõuga nendega. Laseme täna paar pauku ära, võt nii, paneme pausele ja siis lähme välja, nii. Nii, olen meeltris tagasi, panin siin ühe pliiatsi püsti, ikka selle, paneme selle ka siia minu tehtud raketipulksis. Olen iga aasta rakette lasknud ja alati siin on isegi olemas pesa, kus saab panna. Kasutan siis igasugust klassi. Klass 1, klass 2, klass 3 ja kohe ma näitan teile siin. See on siuke toru nagu siis ütleme. Näete, siuke. Ja 20 meetrit muidugi sellest eemale siis. Ja nagu näete, raketitoru on siin mul. Nii, paneme selle siia püsti. Avame muidugi ka selle pakendi. Ma panen teid korra. Ma toetan teid siia vastu. Ma pean pakki ikka lahti tegema. Ega siis teisiti ju ei saa. Või mis teie arvate sellest loost siin. Pooled välja ja pooled siis jäävad nagu siia. Nii, pooled välja ja pooled võtame siis veel siit. Turra, ma vihkan seda kilet. See on kõige hulle kile. Oh, võt nii. Hakkame järjest panema siit sisse, niimoodi pandakse sisse ja siis ma näitan teile, kuidas tuleb süüdata siis ilusasti rakette niimoodi põlema. Võtame siit ilusti, et näete ka. Ja siis ta peaks niimoodi õhku lendama vilega. Näete? Ja niimoodi, ilgelt palju tossu on siin ikka, täitsa jube, kui te vaid seda näete. Need ajavad rämedalt tossu ja laseme ka siis järgmised paneme kaks tükki siia valmis juba ja siis neil on koos parem õhku minna, laseme, süütame jälle siis selle süüte siit. Ja vopsti niimoodi läheb pida õhku. Okei, see läks ainult vilekõhku. Vaadake palju tossu, vaadake. Nii palju tossu ajab see rakett. See on õudne lihtsalt. Näed, see ka juba tossab. Ja süütame siis järgmise. Vopsti, võt niimoodi tehakse. Nice. Nägite, kuidas see õhku lendas. Vaadake, no nii palju tossa ajavad, et see on õudne lihtsalt. Ja süütame järgmise. Nii. Süütame siis siit. Opsti. No ma ei tea, mis see küll oli, aga need vahel teevad niimoodi. Teevad see kohe maha. Taha vahepeal lendu minna. Nii, vaadake, kuidas see toru juba aurab siin. Võtame siit järgmise ja laseme järgmise.
No, teile juba suksas usin, aga siis ei ole hullu midagi. Võtame aga järgmise ja süütame siis järgmise. Taks niimoodi lendu minema. Nägite, võibolla see pauk jäi ka peale. Vaadake, see läheb niimoodi. Jumala palju tossu lihtsalt. See on õudne. Vastik. Ärge põige, vana aastal ma teen teile uue video. Laseme, paneme põlema siis. Opsti. Nice. Vaat sellise vilega nad siis lähevad õhku. Ja soovitan ka teile 9 eurot. Ja 12 tükki on sellist pakki, mida mis nad teeb. Nägite. Ja siis saate ostumale. Jõulutajal tulevad need letile sinna müüki ja 9 eurot siis ja 12 pakki. Igas pakkis on 12 tükki ja siis 47 on neid. Opsti, läheb jälle. See läks hästi õhku. Aga hea. 3 tükki on jäänud veel. 12 siis. Kus ikka suitsevad alles. Täitsa lõpp. Nii, süütame siis. Opsti. Meie maal ise ja. No see ei olnud küll mingi juura. Siin igavene gamma ja jaam ütlen tead. Ja nüüd lähme õhku. Opsti, nii palju tossu oli, nägite vä? Vaat see läks küll vägevalt praegu. Lihtsalt vaadake nii palju tossu, vaadake seda tossu. Täiesti õudne lihtsalt on see. Siukse singapongaga läheb see õhku, nägite jah. Nii, ja nüüd siis see kõige viimasem, näete, süütanöör on siin. Ja siin on see nimi siis, kui tästi näete muidugi. Vähem lähendan, et te näete, et siuke rakett. Nii, ja siis süütame hästi lähedalt. Proovime filmida, kuidas see süüde siis toimib. Nii. Nii. Opsti. See oli mingi praak vist. Tema ei läinud. Näete, süüta nöör põles ära. See oli praak. Sellega pole enam midagi teha. Selle viskame minema kuhugi. Ma ei tea, kuhu pära põrgusse. Selle viskame just minema. Sellega ole mitte midagi teha enam. Päris külm on ka väljas. See läheb siia lõkkeplatsile. Vasta läheb ära. Nii. Äbäis tuppa tagasi ja... Ja... Oh, jube must. Korjame ära need siit. Oh. Nii. Või midagi. Aga tänaseks siis kõik ja pange siia toru sisse ka. Subscribe ja like ja vaadake palju teile meeldis ja davai, näeme üsna varsti jälle, tšau!